Masin la ena voler partou. Voler ladernie fwa dan farmasi, dan sipermarse, lamezon. Voler osi, mem dan biro, hein. Bonjour les filles. Bonjour. Bonjour. Bonjour, mo telefonn pe sone. Oui, ma chérie. Oui, ça va. Vrai, félicitations. Atann, atann, atann. Koup to telefonn, mo telefonn twa depi telefonn biro. Pardon, enn ti kout, hein? Oui. Oui, dis-moi. Ah, be samem, mo bien, bien, bien kontan pou twa. Bien sir, atann, mo pas twa mo kamarad Sarah, li pou koz avek twa. Korek? Sarah. Allô, oui, bonjour, ça va? Oui, oh, tu as passé, félicitations, félicitations. Eh, attends, je te passe Régine. Régine téléphone pour toi. Allô? Bonjour, Émilie. Félicitations, ma chérie. To pase? Ale, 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 hein, mo pa pou tro tarde avek twa. Moi, je te passe ta maman. Bisous. Oui, dis-moi. Oui, bleu, to bizin? Oui. Bleu, rouz osi. Nwar, to pa bizin? Non, me ena mem, samem mo pe demande. Sinon, enn liv, ki liv sa? Ok, komie li ete? 500 roupi? Be, sinon, ki to bizin ankor? Papie, wi, papie, papie ena. Komie to bizin? De? Mo amenn enn 10 koumsa pou twa. To pou bizin mem sa, non? Sinon, to liv la, pran enn prete ek to kamarad, mo fer enn fotokopi pou twa dan biro, ki to dir? Me non, pa gagn traka twa. Amenn enn, mo fer li pou twa. Ok? Ale, bye bye, ma chérie. Fille. Oui? Dis-moi. Oui? To pou pran tou sa bann zafer la dan biro mem la? Be wi, pou nou mem sa.